goot, junt aula to seenen, Kjoakjenfamilie. Welcome hia. Wie haben eene goode Tiet en dise Sommertiet. Daut es Famielje-Tiet. Daut jeit scheen en de Somma met de Famielje toop sennen. Un soo, wie haben twee Poat Series vondoag un de näakjste Sindach, wua wie woaren räden von Famielje. Un aus ekj doaräwa docht, dan docht ekj soo, waut es de Hauptthema von daut? Un emma wada kjeem mie aun, toop sent wie bäta. Aus Famielje sent wie bloos bäta, wan wie toop sent. Aus Kjoakjenfamielje en ons Heim. Un oba ekj well vondoag besonda to de junge Famieljes räden en onse Kjoakj. De junge Famieljes met junge Kjinja, näakjsten Sindach met aula von, woo wie kjennen onse Elren ieren. Wie haben Kjinjakjoakj un wie haben uk Kjinjakjoakj fa Babys. Un wie haben daut oba nich emma soo jehaut. Fa dee, waut daut nich kjanen, von ieescht aun, aus de Kjoakj aunfunk, dan wieren de Kjinja hia aula bie met de Worship, fa de Worship. Un dan leeten wie de Kjinja rutgonen no äare Kjinjakjoakj. Some von junt denkjen daut noch. Un oba wie haben Kjinjakjoakj, wie haben daut fa eene Uasoak. Wie wellen haben, daut de Kjinja sellen uk eene Städ haben, wua see kjennen opp äa Wajch von Jesus lieren un bloos eene goode Tiet haben. Wie haben Deel 12-joasche Kjinja, waut doa deenen doonen en de Kjoakj. Un poa Sindach trigj, dan räd wie von Famielje opp Ziel. Un dan kjikj wie von, säd wie uk, daut een Sindach kjennen june Kjinja metkomen met junt un doa deenen, wua emma jie doa deenen. Hia kjenn jie some von dise junge Kjinja seenen. Kjinja, waut doa halpen Flua reinhoolen. De Kjinja, dee sent waut wieet bie de Kjoakj un woat bejreest un een Hug jejäft. Hia kjenn jie seenen, dis 12-joascha Jung, dee läst fa de aundre kjliene Kjinja. Un de Dad wiest äare kjliene Dochta, woo daut hia schauft en de Kjoakj. Un daut wia daut gaunze Ziel, wan wie räden von Famielje opp Ziel. Daut de Kjinja kjennen seenen, woo wie Kjoakj doonen, dee kjennen daut met ons toop doonen. Ekj well uk een kjlien bät kjikjen no de veschiedne Ellasch en onse Kjoakj. Wie sajen, wie sent eene Kjoakj fa junge Famieljes. Un hia es dit, soo kjenn jie een bät seenen, waut de Ellasch sent en onse Kjoakj. Von 0 bat 3, soo jrein, daut sent de male, un female, daut sent de purple. Un soo daut es onjefäa opp de Halft. Un oba wie haben een bät äwa 100 Kjinja, waut doa von 0 bat 3 sent, waut wie ons om kjemmren jieda Sindach. Soo, lot daut noch eemol een bät aunseenen. Wie haben äwa 100 kjliene Kjinja, waut doa von 0 bat 3 sent. Bie 115, daut es daut. Un dan hab wie von 4 Joa bat 11 Joa Kjinja, dee sent daut 247, tal ekj mie äwa. Un onjefäa krakjt opp de Halft, soo dee woaren aula een Poat nofinjen. Oba dit es daut hechste Numma von onse Kjoakj. De 4 bat 11, dee sent daut hechste Numma en de Kjoakj. Soo von 4 bat 11, 247. Dise hia, dee sent uk meist krakjt soo huach. De 26 Joa bat 35 Joa, uk opp de Halft. Un ekj stal mie soo väa, daut väl von dee, waut hia bennen sent, sent de Elren to dise Kjinja, waut hia bennen sent. Daut es, waut ekj mie soo väastal. Un soo dan kjenn wie doa wieda seenen, 36 bat 50. Un dan jeit daut Numma, jeit daut ea noch sea rauf. Soo, wie sajen, wie sent eene Kjoakj fa junge Famieljes. Un daut es, wuarom ekj dise Bootschoften well doonen, om de junge Famieljes Moot to spräakjen, om de Kjinja opptotrakjen un to lieren. Wie wudden maunchmol sajen, daut Elren sennen, daut es noch emma schwoa jewast, daut es difficult. Elren sennen, daut es emma challenging, daut es emma eene Tiet, wua wie ons rutjefodat feelen. Un feelen, oba waut maunchmol doaropp aunkjemt, es, daut wie sajen, daut de Uasoak, wuarom daut soo schwoa es, daut es wan aul dee Dinja, waut doa buten aungonen, daut es de Kultua, waut soo schlajcht es. Un wan de Kultua soo schlajcht es, dan es daut soo schwoa, onse Kjinja opptotrakjen. Ekj well ons vondoag Moot moaken, daut wie nich de Kultua blaming, daut wie nich de Schult jäwen. Wie kjikjen no de Jeschicht von Daniel. Un Daniel, dee läwd en eene Tiet, wua de Kultua uk nich soo goot wia. Un daut wia uk nich leicht, dan opptowaussen aus een junga Jung. Un soo woa wie ons nich too leicht de Schult aufschuwen. Ekj jleew, daut de Tiet toom Kjinja haben es eene goode Tiet. Wie sent en eene sea goode Tiet, wua de Elren kjennen äare Kjinja lieren. Un sea goodet Material, waut doa es. Wie haben goode Schoolen, wie haben goodet online Material, wua Elren kjennen vondoag bäta Research doonen un lieren un Dinja, sikj bäta reed moaken toom Elren sennen, veleicht aus wie ea hauden. Soo nich mootloos woaren un bliew bie Babys haben. Wie wudden uk maunchmol sajen, daut Elren sennen, daut haud scheen jegonen en de good old days. Ieescht emol, dan wia daut väl leichta Elren sennen. Un doa wieren uk some Dinja, waut dan veleicht eefacha wieren ooda bäta wieren. Oba some Dinja sent nu bäta. Soo aus ekj aul säd, Schoolen, veschiedne Dinja. In some way es et veleicht uk schwanda, de Kjinja opptotrakjen, daut kaun ekj uk vestonen vondoag dän Dach. Oba daut es uk schwanda een Kjint sennen, even en dise Season, wua wie sent. De Kjinja von 9 bat 11 Joa, dee haben hia mol daut dee aul bedrekjt sent, dee haben soo väl Information, waut nu ankjemt, weeten maunchmol goanich krakjt, waut see sellen doamet doonen. De Kjinja sent von väl jinja met väl mea Information, waut dee kjrieen doonen, aus waut et ea wia. Un waut doaropp aunkjemt en onse Kultua, daut es daut Kjinja, dee kjrieen väl to junget Ella een Device en äare Haunt, een iPhone, een iPad un aul dise Dinja. Un maunchmol es et soo, daut de Elren, dee haben dän Access gaunz op, de Kjinja kjennen doa kjikjen, waut emma see wellen, un Dinja seenen, waut see niemols hauden sullt seenen. Un some sent dan veleicht soo un sajen, well, lot dee daut Spältich haben, lot dee Fun haben. Un oba wan wie nich careful sent, dan jäwen dee Pornography en äare Fupp. Un aul dise Dinja, waut en Social Media nenschlapt, un dise gaunze Confusion, daut es, wua see nich, nä, weeten nich mol, wäa see rajcht sent, ooda nich soo rajcht de rajchte Idee haben von even wäa Gott es. Un soo, ekj well ons vondoag Moot moaken, daut wie kjikjen no some von dise Dinja. Wie, ekj un Christy, wie haben vea Kjinja oppjetrocken, ooda meist, saul ekj sajen. Un wie haben noch een 18 Joa Jung tus. Oba wie freien ons fa onse vea Kjinja, daut dee aula Jesus leewen un haben goode Partner. Un soo, wie sent sea dankboa fa daut. Wie haben een Deel Fäla jemoakt, ekj un Christy, bie onse Famielje opptrakjen. Un oba wie kjikjen uk maunchmol no de Dinja, waut wie haben rajcht jedonen. Wie haben some Dinja rajcht jedonen. Un eent von de Dinja, waut wie emma wada haben jesajcht, wie sent bäta toop. Even wan wie en een Disagreement sent, wie ons nich gaunz vestonen kjennen, ekj un Christy, wie sajen dan emma, wie sent baste Frind, wie sent bäta toop. Wie sent eefach bloos toop, sent wie bäta. Un soo daut es, wua ekj dise Series nan, Toop sent wie bäta. Un vondoag well ekj kjikjen no de Wichtichkjeit von een Vehältnis haben met Gott. Een Vehältnis met Gott en eene Famielje. Wie haben aun onse Waunt, en de Väaleew, doa haben wie onse Wieeten henjen. Un eent von dee sajen, wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well Vehältnis, nich bloos Menschen räajlen. Un daut es nich bloos toom doa aun de Waunt haben, dit es toom something, waut wie wellen läwen, aus Kjoakjfamielje, oba uk met no Hus nämen en onse Famielje tus, daut wie woaren onse Kjinja lieren een perseenlichet Vehältnis haben met Gott. Un soo de Froag es, woo kjenn wie daut doonen? Woo kjenn wie onse Kjinja halpen, daut dee woaren een perseenlichet Vehältnis haben met Gott? Un en de jüdische Tiet, dan wia doa een Jebäd, daut nant sikj de Shema Prayer. Dit es een jüdischet Jebäd, waut sea väl jesajcht woat, veleicht daut mieeschte nu jesajcht woat. Daut Jebäd, daut woat jebät zemorjes un zeowes. Dit Jebäd, daut meent, ekj horch, ekj kaun daut hieren, ekj horch, un ekj doo, waut Gott mie sajcht, waut ekj saul doonen. Nich bloos horch ekj, oba ekj lot daut ensinkjen, waut Gott to mie sajcht. Daut aules haundelt sikj aula om Gott hieren, nich bloos daut et een goodet Jefeel jeft, oba om waut Besondret doonen fa am un jehuarsom sennen. See, onse Vehältnis met Gott, dee es jegrunt, de Grunt, dee licht opp de Bedinjunk, waut hee jesat haft, nich waut wie jesat haben. Gott haft some Bedinjungen jesat un wie kjennen een goodet Vehältnis haben met am. Oba dit es daut Jebäd, waut väl jebät woat, es een Poat von daut. En 5. Mose 6, von Varsch 4 bat 9. Horch, jie Israeliten, de Har un de Har auleen es ons Gott. Dit es, waut see emma säden. Un ekj jleew, wie sellen daut uk mau eemol sajen, toom onse Kjinja lieren, wäa Gott es. Gott auleen es ons Gott. Jie sellen dän Harn, jun Gott, met gaunzem Hoat goot sennen un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Waut sent dee Wieed? Daut jie sellen jun Gott goot sennen met een gaunzet Hoat. Schoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten, wan jie reisen, wan jie dol lajen un wan jie oppstonen. Aule Tiet. Rät to june Kjinja doavon, daut Gott es goot, wie wellen am goot sennen met ons gaunzet Hoat. Un hee sajcht, binjt daut rom aun june Haunt, met een Zadel doaraun, ooda veleicht waut aun een Henjsel rom aun Hauls, schrieft daut aun daut Däajerecht un aun de Puat, aun de Staut, wie wudden kjennen sajen, aun june Oppfoat, aun dän Sign, wua jun Hofnumma es, schrieft daut doa aun, daut es, waut hee hia sajcht. Dise Wieed sell jie nich vejäten. Bloos wan some Menschen sajen, daut ekj weet von Gott aun, ooda ekj weet, daut doa es een Gott, ooda waut emma, daut meent noch nich onbedinjt, daut see Christen sent. Waut es de Unjascheet? Dee, waut sajen, daut doa es wua een Gott, dee roopen am noch mol aun, wan see em Trubbel sent, ooda dee foaren veleicht to Kjoakj, wan daut een besondra Heiljedach es. Eene christelje Famielje, dee weet daut, woo wichtich daut es, Gott to leewen met äa gaunzet Hoat un daut daut äare hechste Beroopunk es, un daut es waut see äare Kjinja well lieren. Kjeena haft een jratren Enfluss aun de Kjinja aus jie Elren haben. Kjeena haft een jratren Enfluss aus jie Elren. Wie wellen haben daut Gott siene Woarheit, dee saul en ons sennen, un wie wellen haben daut onse Kjinja sellen daut uk seenen. Un daut es dan, wua wie, wan wie dan sajen, na, woo kjenn wie daut doonen? Daut es, wua wie räden von Gott äwa Freestikj, wan wie to School foaren, bie de Oabeit, ver wan wie dol lajen, wua emma daut es, wua emma groot june Kjinja sent, wie räden von daut. Vejät dise Wieed nich, daut jie sellen jun Gott goot sennen un wäa Gott es un woo goot hee es jewast to ons. Nich es Gott bloos een Poat von ons Läwen un hee es doa wua noch een side thing, dit es ons Läwen un hia haben wie noch Gott. Gott es ons Läwen. Un daut sellen onse Kjinja lieren. Soo, waut sent some Dinja, waut wie aus Elren orrajcht doonen, ooda maunchmol haben orrajcht jedonen? Un ekj hab mie dree Dinja oppjeschräwen, veleicht es et nich fa junt, oba dit sent some Dinja, waut ekj maunchmol see, waut wie aus Elren orrajcht doonen. Numma eent es, wie paussen too sea opp, ooda wie sent too leichtfoadich. Wäa sent de overprotective dads? Wäa sent dee, waut emma sea oppaussen? Waut sent dee, okay, ekj wudd uk nich de Haunt opphäwen, wiels ekj sie uk een von dee. Wie wellen bloos onse Oabeit doonen, right? De overprotective dads. Wie paussen too sea opp, ooda wie sent too leichtfoadich. Ooda noch sea careless, wudd wie kjennen sajen. Un väle Famieljes vondoag, dee äare hechste Priorität, dee es, daut see woaren oppaussen, daut äare Kjinja nich woaren Weedoag haben. Aules seenen soo goot aus mäajlich opptopaussen, daut doa kjeena woat Weedoag haben. Un enne Städ sikj waut woagen, veleicht met de Mäajlichkjeit, daut somebody wudd een bät Schoden kjrieen. Un ekj meen nu nich een Schoden, daut somebody wudd to stoawen ooda waut emma. Oba wan wie kjikjen no ieescht emma, some von dee waut een bät ella sent, wan wie wudden sajen ieescht emma, ieescht emma, dan kunnen de Kjinja buten spälen. Dee spälden buten aum Hoff. Un wan ons darscht, dan jinjen wie dän Wotakron oppdreien von een Schlauch un wie drunken Wota. Vondoag es et een bät soo, daut mott aules enjebuddeltet Wota sennen. Onse Elren, dee leewden ons uk. Dee wieren ons sea goot. Oba dee leeten ons no de School gonen. Wäa jinkj aula no de School? Beid Wäaj äwa nopp. Un jie jinjre Menschen, jie jleewen daut veleicht nich, oba de reality es, daut wie beid Wäaj äwa nopp. Wie jinjen no de School, onse Elren leeten ons hinjen aum Truck metfoaren en eene opne Box, onen daut dee sikj schuldich feelden. Vondoag, wan wie de Kjinja loten hinjen metfoaren, wie paussen opp, daut kjeena von onse Nobasch daut woat seenen, wan wie feelen ons een bät schuldich, wan dee hinjen opp eene Box metfoaren. Wie wossen opp, wua doa kjeene Seatbelts wieren, nich daut ekj saj, daut daut aula goot wia, un oba daut es bloos soo dan wia. Somebody säd mol, daut de Airbags, waut dee en de 40 hauden, dee sent mol rutjekomen von, aus doa mol een kjliena Jung metfua met siene Grootmam. Un dan hilden see haustich stell, un de Grootmam deed äa Oam doa han, un daut waut hia hinjen aum Oam henjt, daut hilt dän kjlienen Jung safe. Un somebody sach, un dee säd: "Oh, doa sent de Airbags." I don't know aus daut soo es. Ekj saj nich, daut wie motten trigjgonen, no daut et jewast es. Aules waut ekj well to ons junge Elren sajen es, lot june Kjinja Kjinja sennen. Dee brucken nich onbedinjt een Helmet haben un Knee Pads un aul dise Dinja, toom bloos opp dän Hoff een bät met een Bicycle foaren. Oba daut es een goodet Dinkj, wan wie an lieren Seatbelts brucken un een Helmet brucken, wan see Motorbike foaren, aul dee Dinja. I guess waut ekj proow to sajen es, wie haben een balanced Läwen haben. Nich too sea opp, eene Sied paussen wie too sea opp, ooda too leichtfoadich sennen. Ekj sach dise Wäakj een Dad hia äwa em Korridor foaren met een Trakjta. Un hee haud dree kjliene Kjinja met, daut wia een elra Trakjta, waut doa noch nich dise Cab doa aun haud. Un de kjliene Kjinja sauten opp dän Fender. Un eene 3-joasche kjliene Dochta saut opp dän Fender. Un ekj docht, oh my goodness. Dus, un veleicht es de Dad hia, dee kaun dan lota komen met mie räden. Oba anyway, maunchmol, dan paussen wie too sea opp, ooda wie sent een bät too leichtfoadich jewast äwa Dinja. Doo nich aules fa diene Kjinja. Lia dee woo daut to doonen, dan lot an uk waut doonen. Nich bloos an sajen, go doo daut, oba doo something met diene Kjinja toop. Un dan wies an woo dän Prozess met jedonen. Un dan lot an daut eemol doonen, kjikj du too, wies diene Kjinja woo dee Dinja to doonen. Doo nich aules fa an. Wan wie aules fa onse Kjinja doonen, wie stälen an von dän Toovetruen waut see selfst haben opp sikj selfst, un wie stälen an von dän Toovetruen waut see haben, even opp Gott. See brucken kjeen Gloowen nich haben, Mom un Dad, dee doonen aules fa mie, ekj woa, jleew ekj, jerat woaren, even derch Mom un Dad. Hebräa sajcht, oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Un soo maunchmol pauss wie too sea opp, ooda wie sent too leichtfoadich. Numma twee, eent von de Dinja, waut wie maunchmol orrajcht doonen, es, wie raden too schwind. Wie raden onse Kjinja too schwind. Eene kjliene Mejal, dee haft äa Schoolprojekt vejäten, un de Mame sett opp bat Klock 2 de Nacht un dän Projekt foadich moaken, daut dee daut näakjsten Dach reed haft. Een kjliena 2-joascha Jung, dee well opp een kjlienet Benkjsje noppkrupen un aula rannen wie too, wan waut dan, wan hee opp eemol woat faulen. Wie raden too schwind. Ooda daut es veleicht een 10-joascha Jung, dee haft sien Sweater vejäten tus, un de Dad, dee velat de Oabeit un foat Kilomeetasch no de School, om dän 10-joascha Jung sien Sweater brinjen, wan dee es too kolt. Ekj hieed von een Jung, dee wia 25 Joa oolt un dee kjeem lot to Oabeit. Un de Wieet säd: "Du best emma wada lot, ekj kaun die hia nich mea brucken bie de Oabeit." Un lota foond de Mame dän Wieet un säd, wuarom de Jung emma lot kjeem, 25-joascha Jung. Maunchmol rad wie too schwind. Un soo Foljen, consequences, dee sent een sea gooda Liera. Foljen sent een sea gooda Liera. Un wan wie onse Kjinja stälen von dän consequences ooda von de Foljen un wie trigjhoolen von de Foljen, dan hool wie an trigj von eene goode Lektion, waut see kjennen lieren em Läwen. Well wie onse Kjinja loten goode Lektion lieren un met een jebalanced Läwen. Galata 6, Varsch 7 sajcht et: "Irrt junt nich, Gott lat sikj nich spotten." Daut meent, aundre Wieed, schmäat junt nich aun. Gott, dee lat sikj nich spotten. Waut de Mensch seit, daut woat hee uk arnten. Un soo well wie onse Kjinja nich trigjhoolen un bestälen von dise Foljen, waut Gott haft enjefieet em Läwen. Wan wie an trigjhoolen von daut, kjeen Wunda, wan Kjinja en dise Tiet oppwaussen un kjeene Gottesforcht haben, because de Elren haben emma beschitzt, even von de Foljen. Ekj jleich de Jeschicht en Lukas 15, daut es von dän Sän, waut dee wajch jeit, dän veloarnen Sän, wudd wie kjennen sajen. Hee jeit wajch un hee läft een sea schlajchtet Läwen, wie wudden kjennen sajen, he messed up un haud een schlajchtet Läwen, waut hee läft. Oba de Voda, leeftolja Voda, dee luad, aus de Sän Hus kjeem, un dee neem am trigj aun. Mie es daut interessaunt von dise Jeschicht, noch nich finj wie, daut de Dad opp de Stap wada romfua un socht no sienen Sän. Hee luad, daut dee wudd no Hus komen, oba noch nich fua hee dän hinjaraun un vesocht dän to saven. Een Dad, dee vetald mie, daut sien Sän, dee wia met waut orrajchte Junges toop jewast un haud orrajchte Dinja jedonen un dee kjeem em Jail nenn. Un soo dee foont am, säd: "Hey, daut es soo owes un hee es em Jail un hee saul doa äwa Nacht bliewen." Ekj fruach: "Waut deist?" Un hee säd: "Ekj leet am doa bat zemorjes." Hee säd, de aundre Dads, dee wieren han jekomen, hauden de aundre Junges doa rutjekoft ooda waut emma. Hee säd: "Ekj leet mienen Sän doa un ekj fua leeftolich doa han näakjsten Dach un hold am no Hus." Maunchmol rad wie too schwind. Numma dree es, some von de Dinja, waut wie maunchmol orrajcht doonen, es, wie sent too schwakjet Biespel. Aus Elren sent wie too schwakjet Biespel. Wan wie nich iernst sent met ons Gloowen aun Gott un met ons Läwen, woo woa wie dan velangen, daut onse Kjinja sellen? Soo, nemm die daut iernst, daut Läwen. Doo die sea iernst läwen. Un nemm daut iernst met Gott. Un leew am met dien gaunzet Hoat. Maunchmol sent wie too schwakjet Biespel. Wan wie daut nich doonen, woo velangen wie dan, daut onse Kjinja sellen? Välmol saj wie daut en Kjinja opptrakjen un doonen waut von Ella daut es. De Kjinja, dee lieren mea von waut see seenen, aus waut du to an sajchst. De Kjinja lieren mea von waut see seenen. De Kjinja, dee woaren nich bloos daut, waut du sajchst, oba de Kjinja woaren daut, waut see seenen von die. Un daut gaunz bosichste Wajch, von de Kjinja wajch to schuwen von Gott, daut see wajchrannen von Gott, daut es, wan wie aus Elren Heichla sent un wie sajen een Dinkj un wie doonen een aundret Dinkj. Wie sajen, wie sent eene christelje Famielje, un oba dee seenen ons niemols toop bäden, dee seenen ons nich daut Wuat läsen, dee seenen ons nich wua metliedich sennen un jäwen. Jesus, dee sajcht en Markus Kapitel 7, Varsch 6, doa sajcht Jesus, de Profeet Jesaja haft von junt gaunz rajcht verut jesajcht, soo aus jeschräwen steit: "Dien Volkj ieet mie met diene Leppen, sajcht Gott, oba em Hoat sent see wiet von mie." Soo well wie daut doonen, waut wie sajen, un sajen, waut wie doonen. Wie woaren kjeenmol nich perfekt sennen, wie woaren kjeenmol aules nich rajcht kjrieen. Un oba wan wie gaunz eendrachtich emma een Dinkj sajen un waut aundret doonen, dan woat de Kjinja nich noda brinjen no Gott. Waut sent some Dinja, waut wie kjennen bäta doonen aus Elren? Wan wie wellen haben, daut onse Kjinja, met wäm dee toop sent un met daut, waut dee bekaunt woaren, daut woat an noda brinjen no Gott. Un daut woat een Dach wiesen, wäa see woaren sennen un waut see woaren jleewen. Un soo, met waut von de Dinja kjenn wie an dan bekaunt moaken? Wan wie de Kjinja opptrakjen, met waut kjenn wie an bekaunt moaken? Wan wie an bekaunt moaken met schlajchte, jremsje Enstalunk, dan daut es sea leicht, daut see daut woaren woaren. Wan wie an bekaunt moaken met äwadräwne seksuelle Bilda un von waut daut es, dan woaren see daut well hinjaraun gonen. Wan wie an bekaunt moaken met bloos met Rikjdom ooda met irjent aundre Dinja, waut gottloose Wieeten sent, dan wudden wie kjennen sajen, kjeen Wunda, wan de Kjinja opp dän Wajch gonen. Wie kjennen nich onse Kjinja bemotten, daut dee Gott leewen met äa gaunzet Hoat un met äare gaunze Seel. Oba wie kjennen an bekaunt moaken met Menschen, waut Gott leewen, un an en Erfoarunk nenbrinjen, met Experiences haben met de Kjinja toop, wua see woaren bloos eefach eene jratre Mäajlichkjeit haben, om daut see woaren een christeljet Läwen haben, daut see en een christeljet Läwen woaren wiedakomen, daut see woaren wausen en äa christeljet Läwen. Un soo, waut sent dan fa some von dise Experiences ooda some von dise Erfoarungen, waut wie wudden kjennen onse Kjinja to bekaunt moaken? Soo, waut kjenn wie an wiesen? Un hia hab ekj een poa Dinja. Numma eent es, moak an bekaunt met waut daut fa eene Freid es, Gott perseenlich kjanen. Soo rätst du to diene Kjinja doavon, daut ekj kjan Gott perseenlich. Ekj räd to am, ekj kaun am hieren. Un hee es mien Frint. Soo moak an bekaunt met waut fa eene Freid daut es, Gott perseenlich kjanen. Moak an bekaunt met daut. Wan see woaren uk daut well. Waut see seenen von ons, daut saul sennen, daut see kjennen seenen, daut wie kjanen Gott, wie bäden am aun un wie jehorchen Gott, wan hee to ons rät. Wie wellen haben, daut see sellen ons seenen, un dan woaren see sajen, daut well ekj uk. Dad, ekj well uk soo sennen soo aus du. Mom, ekj well uk soo sennen soo aus du. Well uk soon Gloowen haben soo aus du. Moak an bekaunt met daut. Johanes 17, Varsch 3, doa sajcht et, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Daut es waut daut eewje Läwen es. Un soo, woo kjennen see daut kjanen lieren? Wie haben ons nich opp veloten opp de School ooda de Kjoakj ooda de Menschen doa buten. De Veauntwuatunk es ons aus Elren. Wie sajen emma hia en Läwenswota, daut de Veauntwuatunk, de Kjinja opptotrakjen, daut es de Elren, jo, daut es june Veauntwuatunk. Oba wie komen bie junt un sajen, wie wellen junt halpen. Met aul de veschiedne Programs, waut wie doonen enne Kjoakj, aum Sindach zemorjes, derch de Wäakj. Wie wellen bloos halpen, wie wellen uk een Poat von daut sennen, oba de Veauntwuatunk kjemt emma noch trigj no ons aus Elren. Un soo, woo kjenn wie dise Omjäajent, ooda woo kjenn wie dise Environment, dise Städ reed moaken fa de Kjinja, daut wie kjennen dise Vetal haben von Gott? Ekj saj emma, wie wellen eene Städ moaken, wua see nich soo väl daut see motten von Gott vetalen, oba see wellen von Gott vetalen. En ons Heim saul et een gaunz normal Dinkj sennen, daut wie von Gott vetalen, wäa Gott es. Un hia sent some Dinja, some Biespel. Un daut es, wan de Kjinja haben gooda Test jemoakt enne School un dee haben A, un enne Städ daut wie de Kjinja sea huach häwen un woo goot dee sent un woo fein du best, dan kjenn wie sajen, Maun, daut es fein, daut du een soon gooda Test hast. Du hast Gott jeieet, met du hast diene Lektion soo fein studieet un daut du hast dän Test kunt moaken. Gott es jeieet met daut du dän Test hast jemoakt. Jo, aun de aundre Sied, wan de Kjinja haben daut Game vespält, soo aus ons Sän meamol deit, wan hee Soccer spält, waut ekj saj to am es, du proowst dien Bastet, du deetst dien Bastet un du wieescht een goodet Zeichnis doa opp daut Flakj un even nodäm aus du daut Game vespält. Du ieescht Gott met een goodet Zeichnis sennen. Ekj wudd uk jejlikjt haben, wan jie hauden jewonnen, oba du wieescht een goodet Zeichnis, du wieescht een gooda Witness. Un soo, wan wie Gott ieren un daut normal Dinkj moaken, wan wie von Gott vetalen, von aul de Activities, waut wie doonen. See, daut Dinkj es, es dit. Wie kjennen nich een Vehältnis haben met wäm, onen daut doa een Vetal es. Toom een goodet Vehältnis haben, dan mott wie met dän Mensch vetalen. Krakjt soo es et met Gott. Toom een Vehältnis haben met Gott, dan mott wie to Gott vetalen. Wie motten von Gott hieren. Un aus Elren sell wie de Biespel sennen, met Gott to vetalen. Daut meent, wie bäden to Gott. De Kjinja, dee hieren daut. Wie loten maunchmol de Kjinja bäden. Un wie bäden met an toop. Un wie läsen sien Wuat. Un wie buen een Vehältnis met Gott. Wie wiesen an, woo see kjennen een Vehältnis haben uk met Gott. Wan Kjinja äare Elren seenen de Schreft läsen, de Kjinja woaren daut selfst wel doonen. Du brukst nich onbedinjt to diene Kjinja aule Dach sajen: "Go läs mol de Schreft." Wan see die seenen daut doonen, see woaren uk daut wel doonen. Ekj hab daut jelieet von mien Dad. Hee läst de Schreft un ekj kaun noch seenen, woo daut sitt, wan hee sett un hee de Bibel läst. Un soo wie kjennen de Kjinja lieren met soo aus wie daut doonen. Een Dach kjemt dien Kjint veleicht no die un sajcht: "Kjikj mol, waut Gott mie jewäsen haft enne Bibel. Kjikj, daut hab ekj nich ea jeseenen." Un dan weetst du, best opp dän rajchten Wajch, wan de Kjinja fangen selfst uk aun to lieren. Du woascht nich haben, daut diene Kjinja sellen second-hand faith haben. Du woascht nich haben, daut diene Kjinja sellen bloos de tweede Haunt Gloowen haben. Bloos wan du Gloowen hast, hop ekj, woat dee uk Gloowen haben. Du hast jelieet, daut see uk Gloowen haben. Een Original Gloowen. See jleewen selfst aun Gott un haben selfst een Vehältnis met Gott. Soo, Numma eent, moak an bekaunt met de Freid, waut et es, Gott to kjanen perseenlich. Numma twee, brinj an en de Jäajenwoat un de Krauft von waut Gott deit. Even enne Kjoakj. Brinj diene Kjinja no de Kjoakj, daut see kjennen seenen, waut Gott deit derch siene Menschen enne Kjoakj un enne Kjoakj lokal, enne Global Kjoakj, waut Gott deit derch de Kjoakj. Psalm 92, 14, doa sajcht et: "Dee sent en dän Harn sien Hus jeplaunt un woaren en Gott siene Väahäwen jreen." Soone Menschen, waut dee sajen, daut see kjanen Gott, ooda see weeten von Gott om, dee foaren no de Kjoakj, wan daut paussent es. Wan et paussent es, foaren see no de Kjoakj. Eene christelje Famielje, waut dit kaun vestonen, daut see wellen Gott leewen met äa gaunzet Hoat, met äa gaunze Seel, dee sajen daut, wie sent en de Kjoakj jeplaunt. Wie sent en Gott sien Hus jeplaunt. Dit es ons Tus, dit es wua wie jeplaunt sent. I don't know, waut et bie junt es en june Famielje, waut nich optional es, waut nich eene Utwol es. Waut es bie junt nich eene Option, soo daut es nich eene Wol? School, veleicht äare Oabeit doonen, chores doonen, music lessons, soccer spälen. I don't know, waut et es fa junt. Oba interessaunt es et, wan et kjemt bie Kjoakj, dan es et ea mol soo, well, daut es eene Option. Un Elren froagen junge Kjinja: "Well jie no de Kjoakj foaren vondoag?" Un daut fangt eene Option aun to woaren, daut es debatable, aus see wellen no de Kjoakj foaren ooda nich. Daut saul nich eene Option sennen. Dee sellen sajen: "Wie sent enne Kjoakj jeplaunt, dit es wua wie hanfoaren, dit es wua onse Kjoakjfamielje es, dee leeft ons, wie leewen an, dit es wua wie von Gott hieren, dit es wua wie oppjefrescht woaren." Un daut saul eene Städ sennen, waut doa nich saul eene Option sennen. Daut meent nich, daut jieda Sindach daut eene veakauntich es, eene Menschenräajel es, daut jie hia sent. Gott well een perseenlichet Vehältnis haben met junt äwa de Wichtichkjeit von Kjoakj. Wan jie väl mol Dinja wichtja moaken äwa Kjoakj, nom Game foaren, nom Lake foaren, lot schlopen, wan et goodet Wada es ooda schlajchtet Wada es, un jie niemols waut wichtja moaken äwa Kjoakj, dan es et kloa to seenen, waut jie wieet achten. What you value is clearly seen. Et es kloa to seenen, waut junt wichtich es. Soo, de Froag es dan, soo waut dan, wan wie nich aules haben rajcht jedonen? Wan ekj jleew, some von ons, ooda veleicht aule wudden sajen, wie haben nich aules rajcht jedonen. Un ekj well ons aula Moot moaken vondoag, wie uk nich. Ekj un Christy uk nich aules rajcht jedonen. Ekj well ons aula Moot moaken, well vondoag aunfangen, rajchte Dinja to doonen. Jesus sajcht, daut hee well daut ieeschte sennen en ons Läwen. Hee well een perseenlichet Vehältnis haben met ons. Un hee well haben, daut onse Kjinja sellen een perseenlichet Vehältnis haben met am. Soo, wie sent nich perfekt, wie haben nich aule Dinja, daut dee aula toop sent, wie aules rajcht doonen. Oba eene christelje Famielje, dee wiest langsom äare Kjinja, daut see sellen mea sikj opp Gott veloten un weinja opp an aus Elren. Een Dach woaren see groot sennen, een Dach wausen see opp, een Dach sellen see selfststendich sennen. Un soo waut wie aus Elren wellen doonen, dee waut de junge Kjinja haben, an wiesen, langsom es aunfangen, dee veleicht auntoleiden, daut see een perseenlichet Vehältnis haben met Gott, un daut wie to an sajen, daut an fält et weinja aun ons aus Elren, un oba an fält Gott. Lieet an, daut an fält Gott un daut see een perseenlichet Vehältnis haben met an. Waut dan, wan onse Kjinja aul sent oppjewossen, dee sent aul rutjemoved un dee sent aul opp äa ieejnet? Ekj well to ons uk sajen, aus Elren, dee waut de Kjinja aul von Tus sent, Wie haben nich daut Rajcht, onse Kjinja to sajen, daut see motten no de Kjoakj foaren, uk nich no woone Kjoakj see sellen foaren. Doaromm saj ekj, daut es wichtich, daut wie onse Kjinja bie kjlien lieren, waut de Wichtichkjeit es von no de Kjoakj foaren. Oba wan de Kjinja ieescht groot sent, dan moaken see äare ieejne Entscheidungen. Un soo waut wie kjennen doonen aus Elren, wan de Kjinja aul von Tus sent, wie kjennen een goodet Biespel sennen met een christeljet Läwen läwen. Wie wellen een stoakjet Biespel sennen. Wie wellen nich een schwaket Biespel sennen aus Elren. Daut es een groota Säajen, even een eldret Elren noppkjikjen no de eldre Lied un dan emma sajen: "Jie sent een Biespel to ons. Jie sent een stoakjet Biespel fa ons." Waut dan, wan jie nich Kjinja haben? Some Lied sent hia un dee haben nich Kjinja. Ekj well junt uk Moot toospräakjen, daut Menschen kjikjen no junt, even no jun Läwen. Aula sent een Biespel. Un jie kjennen uk een Biespel sennen, un de Menschen fält daut aun junt uk, aun jun Biespel, soo aus jie läwen doonen. Soo, hia es noch eemol mea. Wie kjennen nich onse Kjinja bemotten, Gott to leewen. Oba wie kjennen an bekaunt moaken to Menschen un Erfoarungen, waut an woat halpen, om daut see kjennen een jeistlichet Läwen haben un een stoakjet jeistlichet Läwen läwen. Wie kjennen nich onse Kjinja bemotten, Gott to leewen. Oba wie kjennen an bekaunt moaken to Menschen, waut Gott leewen, un an nenbrinjen en Erfoarungen, wua see woaren kjennen en äa jeistlichet Läwen wausen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well fa aule Elren bäden un fa aul dee, waut de junge Famieljes haben un veleicht uk aul eldre Kjinja haben. Veleicht sent hia Elren uk met waut äare Kjinja aul aula von Tus sent. Ekj well bloos fa ons aula bäden, daut wie een goodet Biespel sent. Voda, wie danken die fa dien Wuat. Emma kjenn wie trigjgonen no dien Wuat. Un daut es ons Spieejel, daut es ons, wua wie kjennen nenkjikjen, ons selfst seenen. Un ekj dank die doafäa, Gott. Ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa de junge Mom un Dads, waut hia sent en dise Kjoakj krakjt nu. Un waut sikj maunchmol overwhelmed feelen, veleicht meed feelen met de kjliene Kjinja. Ekj spräakj bloos Krauft äwa an un Moot un bloos een Säajen äwa an, soo aus äare Kjinja lieren met een goodet Biespel sennen fa an. Ekj dank die uk fa de Elren, waut hia sent, waut äare Kjinja aul von Tus sent, waut een goodet Biespel sent, wua de junge Famieljes kjennen no gonen, no Rot un aunfroagen. Ekj dank die fa an. Ekj bäd uk fa äare Famieljes. Ooda fa de Grootelren, ooda Urgrootelren. Ekj dank die fa an, daut see hia sent un fa dän Biespel, waut see sent. Gott, ekj froag bloos, daut du ons aula aus Elren woascht halpen, daut wie een Läwen kjennen läwen, waut dan nich bloos een Heichla-Dinkj es, oba wan wie waut sajen, daut wie daut doonen. Un daut wie onse Kjinja lieren, woo see kjennen een perseenlichet Vehältnis haben met die. Un waut fa eene Freid daut es, die to kjanen. Gott, ekj dank die fa aul de kjliene Kjinja, waut hia sent en de Kjoakj. Un ekj spräakj een Säajen opp an, Beschitzunk äwa an. Un daut see bloos woaren eene wundavolle, goode Tiet haben, soo aus see oppwaussen met äare Elren toop un met Famielje toop. Ekj spräakj bloos een Säajen opp an un Beschitzunk äwa an. Ekj dank die, daut du soo, soo goot best to ons, Gott, un fa aul de scheene Dinja, de Säajnungen en ons Läwen. Wie kjikjen bloos no diene Scheenheit, Gott. Diene Scheenheit, dee rant ons hinjaraun. Un wie sent soo dankboa, wan wie no onse Famielje kjikjen. Gott, ekj bäd uk fa dee, waut hia sent, un wan doa somebody en äare Famielje es, waut die noch nich kjant, ooda wiet wajch es, ooda nich gaunz kloa es, wua see stonen em Gloowen. Gott, du kaust krakjt jieda eenem nu krakjt seenen, uk de Nomes, waut see en äa Mind haben. Un ekj bäd fa an, daut see woaren trigjkomen no die, soo aus de veloarne Sän woat trigjkomen no die. Du woascht an oppnämen, soo aus een leeftolja Voda. Un soo, aul de Nomes, waut wie nu krakjt jesajcht haben en onse Jedanken, fa dee, waut die noch nich kjanen, brinj an no Hus, leid an no Hus, daut see die woaren uk kjanen lieren perseenlich. Wie danken die fa diene Scheenheit, Jesus. Amen.